Kuwambatiria ngathi gwa Thibitari ya Gachororo kuuma gikiro kia level 3 nginyagia gikiro kia level 4 gutanyitwo kunyihia muhatikano wa arwaru Thibitari-ini ya Thika na Ruiru kuria namba nene ya arwaru kaunti-ini ya Kiambu mathiaga gucaria motungata ma urigitani. Thibitari uyu ukuongererwo mwako wa ngoroba imwe niguo guthondeka handu ha kuiga itanda 200. CEC wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Elias Maina akiuga kandarathi ya waki uyu ni heanitwo na wira uyu ubatie gukorwo kirikirira ihinda-ini ria mieri 6 yukite. Na aria marabatara mirimu marwarite mirimu ya gukoma wodi matire bataraga gwitira ambulance matwaro Thibitari iria ingi matwaro Thika kana matwaro kuria kungi guku kuri gukorwo na itanda 200 na ni marihota guthondekerwo o guku. Imagine hata wakati nimeingia kuangalia Gachororo vile mlinichagua, hiyo hospitali hata ukuta haikukuwa na ukuta. Unapata ati mama ako kwa pale anapatiwa mtoto kwa maternity ya vitenda 10 na mtu anaweza kutoka huko na ingie ndani ya hospitali kutoka mahali popote. Haina hata ukuta. Thutha wa waki uyu kurikirira, Thibitari uyu tanyitwo kwamukira mashini na aruti wira aria marabatarania kurigita mirimu iria kaingi itumaga arwaru matumwo Thibitari-ini cia Thika na Ruiru. Igutukuo mieri ingi 3 gwikira itanda mashini iria ciothe ikubatarania tugukorwo twihariirie na tuhote gwikira aruti a wira. Kwoguo tukiuga ni tukinye nuthu ya mwaka turorete Thibitari ino igakorwo ikiruta wira. Hamwe na motungata maria matanyitwo ni atumia kuheo ciana oro undu umwe na motungata ma thieta. Hiyo hospitali itakuwa kama zile hospitali zingine zote za kaunti ya Kiambu. Hiyo hospitali kazi yangu ya kwanza nimeipatia pesa taslim 210 million na nimewapatia iko kwa account nimeweka. Nikawaarifu hiyo hospitali ijengwe, ikuwe na maternity kubwa, iko na theater, iko na laboratory, iko na vitanda ya kulala, iko hata mashini za kupima watu mpaka cancer. Aikarire umari na mwihoko thutha wa gukorwo magiteta kumana na gutiganirio gwa Thibitari uyu uria hau kabere uraheanaga o motungata manini tu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.